Duni chang kwas nyak male no roi no wasame no bana roi ni bana keling kenyam bokon ngajen wan wala shanka wal kal ka pai badak ron kina dangro wiri jan dangra wiri diech bana tin kona lat korodian bana keling kel wasame no te to goro de kon keling shekmanda na ngai kon no kume sa Sudan ke jan wasame che gor no de malder tin bana jome bana jelin kel bana raicha ka do brande malder ben kaja re wika so Sudan ketin kon ngor gano de malder ben kaja bana keling wasmane kenyam chana mo raicha ka ti shalat wasame to goro dongde kon keling no report nyam wasame no bana jelin ka kwi netin kon ke kinya la kwera danen kev kinya ki kweren tere wiki Nairobi la William Ruto Mr. Kie President William Ruto no jen kwera danen dini jen Kie President re wishin winami ka jom chalat gwasame jen chaja gwany kwer raude ramji kona kwer raude ana mo kwer raude re wicha ka kinya jen a former deputy president wajen che kwer ki president William Ruto kwerendit wajen che gwany no jen ramkel mi netin chwal ke rapid support force no cheka moy kamach so na me gor jen wode jen waka yetel ka jo chalat gwasame do badan en gwain geje shirme ngai kona kor gwase paiwa ade kon nen no kwer danan ke rapid support force ki RSF re which ka Sudan ngai kona Sudan te ko right now and ne ka gwase dan chicken gor no de ken kumr de kan shagre which ka Kenya alo lo ka ke ne tin kon la Kenya re which bin mi ano ka kore chi kon dial me le ro de chan jaben ngach ano che te ka ngwan te rogwa ti chitwok no ka chi kon nen no kume rapid support force no she can gwaliet ki petroleum dung sa Sudan kene dung Sudan she kone ne she can book cha je book a day na mo she ram di che no ngani ko che economic dung sa Sudan che je yar ka gwase dan no baratama ke jen special report pa no nge shala de wona ne she William Ruto she ne din konti la RSF ki rapid support force atinte under MT ki kwar ran kulin kana kwar dung Sudan no ko kene dangrotin konti nyin kene te konti jirwal cha yu ladan wone ne shi kene ita to ano chala do cha wudum chalka me William Ruto jen chaja gwany ano chene ti chaga mo ka match lo la ka lo ka match mo jen jak kor ko beditino re which ka Sudan so na many rekel amidit mi chala do dong chagwa ke kume Kenya ko de kan mishikan mo de kan lat adio je kon me dan chan jiling bon wo wudi chalka me kirmi yadit no men cap South Sudan la president dum South Sudan no chaling no jen bane shiga mat bane kan rapid support force ko let ken kel let ken kel gwaz mi kon dialenen let ladi dan let ken kel no shiken ga jogo no der gwan wo de yen kuma spila yo ka bodo dum Sudan di yen ka wuch no jenen yen medan cha kuma spila yo chana cha ga naga ka sha dini ken cha ga nak no gwada dan tie karan ko kara pisa for cha ka joj right juji dan cha joj ke shi kon me dan e shodo la tana chunen me chi kor me to kam kuma spila yo ken South Sudan SSPDF and then gwada mo sho rapid support force sho hijura kirma yadi so jen dobe dan e kuna sku ken liu ke je ko sigaro reling ke kuma kirma yadi so no mo bone cha guje no ne chichong report ko kona linga o RSF lo ka je me Kenya ke jo dan shalat ke je ka lo ka je kuma South Sudan so ken wi ti wan lo ken kuma Sudan me mo ba chichong ka ta dan shalat ke je kwana ben kama dan le rodo gwase men in go mal na to kam kume dung South Sudan ken la kume kirma yadi ken kume Dr. Yegma Chare no ngum le rodo gwase me bana je diling katot ko ngai conducting kon de mal der ben keje bat cha ko gorno de galas let ken to talk mal re wika South Sudan der ben ko misha ngule then the question it mecha ngulel kirma yadit jende mal ben ke jamo ko ngai kono mal che babang
mal be ko chinarin commit no michi tin kon your desire chikapel atin kon dong met ka loidu gwejan wo mo mal we ben bi yobi ka tel mo mal we ben ba jinga je no jin chiti jek chikalat mo mal we ben jin ba baji yen katin jek kon chilat ka kor gwa sedan so jen wob dan la kena dwal ka je ke dwal kir ma yadit ke jen odera mal mo der je implement chik ma dar ngai kor so men to genene men yamande mal de je nure we ka so Sudan men gorga jengo de doctor ma cha de je delun doctor ma cha che de lo ngoti je right now me one step mi mo mi cha doctor ma cha je lun no de doctor ma cha de participate kamal dan gorke la revitalize peace agreement dan gorke ngode lat so de mal de to wano man dian gwasame de gorno ne de te di alte kon requirement te kon de sha ban pin ngai kon te di charel ken dong de mal de ben ka je shit ka wona ke election the election de jalat but the election ke ko in kwarcha de lorba maniam gorga jeno the unified force de jal de graduate nerin kontila de ni ala unification of forces de ni South Sudan de mat gwaskel de ni dakre macha de ni kirme yadit de ni bonten ko ken de mat gwaskel and then de mal de open mara di ne cha nyoga mugi keje odi mi cha ne tin kontin la refugees me cha ka nyoko muloy ke rai wika South Sudan dere toga no binarity bi ken u participate ka queen kware so metele refugees cha lo re wika South Sudan tel do mi mom ba queen kware ba jalat keje last one do badan and the constitution permanent constitution de je tuga je ala ngotte konte cha yapin kan ngoda totin gwar katin kana toga tama mi cha kare aleka and then de mal de ra kula let chiete ka gwa ban mu kir ka lat ka ro de chermen gui kone chi mal chebe ben wan ka je long Africa Union no de kar right ke ki de mal de je nong de Dr. Machar de je release but kir dwale dwal ka je ke 2013 dwal ka je ke 2016 ano ajen chi ben tema ngoda ba dwale ke 2025 gui je no mu ko in kwaro ben ke 2026 so chebe pat bi pan the Dr. Machar so those are the reason in kone ku kir me yadit kune the one who get displaced right now ji Equatoria chaga jo chika kem jene de kontila nuer chaga jo ke kem ne so ne de kontre wije tema de laro ka jam so ne de kone vi vote ka jam kan ne tin kan door top tin kokien door top tin content tel laichit ke ne chal ke tet na ber I think these are the people in Congo or be jang bu ko bi kan vote ku kwide chun war che dier ka ji Equatoria ba che dier ka tigien so magor kiro bi mal be ben la talk first thing first be da chen ma char be di release kareti jen na kwa di mana lunga ne tun tama sitel mdien magor ke weje la demi shirka na mo che talk bi mal be ben so jo me na gore de nyaga konkel ana ban nyo je kala dien mi che te ka gwas ko ti la tun wan te gitin chu je poro jeno jin bi no tv subscribe tin ka bi notification bell wo je twain committee ler mi che bere be chamala chu be je ana ko gwada dan en pailare chuje pore jeno jin be comment boki bichar be jatobi ani be atagamal bye bye